10 lat temu przyjechałem do Zendranowej po raz pierwszy. Ambitnie zamierzyłem zrobić film o Teodorze Goczu. Prawdę powiedziawszy, wszystko, co wtedy wiedziałem o Łemkach, pochodziło z książek. Miałem zatem naukowe podejście do problemu, który sam w sobie wydawał mi się abstrakcyjnym. I nagle spotykam żywego człowieka. Podajemy sobie ręce na powitanie. Jego dom, znaczy muzeum, niczym nie różni się od tych polskich chałup na wsi, które zapamiętałem z mojego dzieciństwa. A zatem nasze ojcowizny były bardzo podobne do siebie i dzieliła je tylko miedza. No może jeszcze parę gór, ale przecież tego samego Beskidu. Tą samą drogą ja chodziłem do kościoła, a on do cerkwi. Zanim zabraliśmy się do pracy, Teodor wyjął za pazuchy flaszkę i... no przecież nieświęconej wody. Obejrzyjmy wspólnie fragment filmu, tamtego filmu, który zatytułowałem Łemkowski gospodar. Teodora Gocza z Zendranowej bez przesady można nazwać strażnikiem łemkowskiej historii i tradycji. Wygnani z ojcowizny, rozproszeni po świecie Łemkowie, w zagrodzie jego dziada mogą odbyć podróż do swoich korzeni. Bez własnych szkół, bez możliwości skupienia, bez możliwości ochrony naszej kultury i rozwijania naszej kultury nie będziemy istnieć. Wierzymy, że czasy się zmienią, bo już się wiele zmieniło. Przykładem jest i to, że to muzeum nasze teraz ma lepsze czasy. Także możemy tutaj jednak pokazać swoją kulturę. Udało nam się zgromadzić, zebrać jeszcze i uchronić wiele łemkowskich strojów ludowych, jakie tu w muzeum widzimy i jakie mamy jeszcze zachowane i możemy je eksponować. Więc stroje łemkowskie były bardzo różne. Od Krynicy do Sanoka w różnych wsiach różne były, można powiedzieć, motywy strojów, ale zbliżone do siebie. Na przykład chustka niewiele się różniła, ani koło Krynicy, ani też koło Zendranowej, czy w Bartym, czy też w innych wsiach. Mamy tu strój męski, ciekawy, bo jest tu chujka, lajbyk ze wsi Grab, spodnie, czyli po łemkowsku nohałki z własnego płótna. Własne płótno było wyrabiane na krosnach w okresie zimowym, a sukno również tkane i filcowane, z tego też szyli i chujki, i czuchy. Ale na czuchy nie każdego gospodarza było stać, bo czucha była bogatym strojem i tylko zamożniejsi gospodarze mogli ją sobie przysporzyć, zdobyć. Najbogatszy strój łemkowski kolorystycznie był jednak w okolicy, czy we wsi Komańca, czy też w okolicy.
ludzie starali się być samowystarczalni we wszystkim, w codziennym życiu i w życiu po prostu w całości tego regionu, bo w różnych wsiach też byli specjaliści, na przykład o osobnych wsiach byli kamieniarze, tak jak w Bartnym, jak w Krępnej, w innych wsiach jak Bałcianka, Wilka, byli specjaliści rzeźbiarze. Łemkowie sami wyrabiali wszelkie narzędzia, jakie tu widzimy. Mamy tutaj stępę, w której prawda, produkowano pęcaki z jęczmienia i proszę bardzo, w jaki sposób Kowalski też te gwoździe, które pomagały właśnie w wyrobie pęcaków. Mamy tutaj wagę starą, nazywa się Bismen i proszę, że od funtu, czyli od pół kilogramu do 10 kg można na niej było ważyć. Jest to po prostu własnej roboty. Ludzie potrafili to wszystko tworzyć. Proszę popatrzeć tutaj, w jaki sposób łapka na myszy wygląda. Garnki drutowane, bo u Łemków też byli tacy specjaliści, którzy chodzili po wsiach i drutowali. W części sakralnej, w części pamiątek religijnych, cerkiewnych jest wiele eksponatów, nad którymi można łzy puścić, zaplakać. Dlatego, że znaleziono je w zniszczonych cerkwiach, znaleziono je, te eksponaty, po zniszczonych cmentarzach, przydrożnych kaplicach. Łemkowie próbują w tej chwili jakoś odtwarzać, odnawiać swoją kulturę i życie religijne. Niełatwo to przechodzi w rozrzuceniu po całym kraju, po całym Polsce i po świecie. Miałem 17 lat, kiedy nas wyganiano z własnej chaty, z tej ojcowizny, z tej ziemi karpackiej. I jeśli wspominam ten czas, te chwile, to przeżyłam to zawsze z wielkim bólem. Nas, jak raz z tej wsi, przydzielili na Zielonogórskie. W drodze brak jedzenia, brak paszy, a na miejscu przywieziono do pustych domów poniemieckich, które zostały zdewastowane przez wcześniejszych przybyszów, bez okien, bez drzwi, bez pieców i kazano tam zamieszkać. Kiedy nas wygnano, nie można było wrócić nikomu, a nawet na grób naszych ojców. Bo skoro się ktoś pojawił tutaj w 1947-1948 roku, z miejsca milicja lub wojsko w przygranicznych miejscowościach WOP dawniejszy aresztowano i osadzano w Jaworznie w obozie. Kiedyśmy po raz pierwszy wrócili tutaj, kiedy pradziadek mój jeszcze żył w tej chacie i dzięki niemu została uchroniona i dzisiaj jest muzeum, to we wsi było tylko kilka rodzin. W łemkowskich chatach w większości już mieszkali osadnicy. Po 10 latach większość chat została zniszczona. Cerkwie niszczono po kolei, jak tylko można było, różnymi sposobami. Do cerkwi często naganiano owce, bydło. W wielu cerkwiach nie ma ikonostasów. W wielu cerkwiach poobrzynano krzyże. A na cmentarze wystarczy pojechać, popatrzeć. Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим. І не введи нас во іскушення, но і збави нас від лукавого. Амин.
kilka miesięcy później przyjechałem ponownie do Zyndranowej na Łemkowskie Święto od Rusal do Jana. Tym razem nie ja się wprosiłem, a mnie zaproszono. Było we mnie trochę niepokoju. Oni wszyscy sami swoi i ja obcy pomiędzy nimi. Pamiętałem, że to my, Polacy, wypędziliśmy kiedyś Łemków z ich ojcowizny. Bez potrzeby. Bez sensu. Żadne racje nie przemawiały za tym, by skazać ich na wygnanie, na tułaczy los. Postanowiłem zrobić film o ich nostalgii za krajobrazem z dzieciństwa. Tym widzianym z okien rodzinnego domu, z okien szkoły, z drogi, kiedy szli z rodzicami do cerkwi. Film o ich pamięci. Ojca i dziadów, wyższym zadu, zadukaj riko zaplачу. Ой, вийшла з хати старая мати, свого синочка питає, що то за Po wysiedleniu, po latach, na ojcowiznę powróciło niewielu, ale nawet ci rozrzuceni po świecie nie zapomnieli o swojej Łemkowynie. Wracają do niej, tak jak wraca się do krajobrazów z dzieciństwa, do miejsc świętych, tak jak wraca Michał Kostek, teraz mieszkaniec Lwowa. No w Polsce to byłem już wiele razy, na pewno 10, na samochodzie i autobusem, a ciągnie mnie do wioski to, że tam jest mama, matka moja pogrzebiona, chce się ten grób odwiedzić. No i zatem chcę się spotykać z Polakami, bo przecież mam koleżeństwo w Warszawie i w Tychach i w Krakowie, znamy się dużo, i korespondencją między sobą mamy. No i wcale myślę tak, że jak wojna rozłączyła ludzi, to przychodzi czas, że trzeba, żeby tych ludzi spotykali, żeby Polacy mogli do nas przyjeżdżać i my do Polski, żeby moglibyśmy przyjeżdżać. To jest, żeby było jakieś bliskie, takie, jak to się powie po polsku, lubowne takie przyjacielstwo między Polakami i wszystkimi narodami, jakie tam jest, bo przecież ludzi się poznaje po ludzkości, a nie po nacji. Wydawać by się mogło, że jedyne co pozostało z dawnej Łemkowszczyzny to Zyndranowska zagroda Gocza, ożywająca raz do roku w Rusala. Istnieje Łemkowszczyzna poza zagrodą pana Gocza, lecz trzeba jej pomagać, by oczywiście nie podupadła. Naturalnie nasi dziadowie, pradziadowie czynili to wszystko, żeby nie podupadła. Oczywiście dbali o to, żeby język przetrwał, przekazywali nam oczywiście słowa, wszystkie modlitwy. Oczywiście religia przetrwała, śpiewy cerkiewne, bardzo piękne na głosy, zresztą sporo ludzi słyszało i są pewni podziwu dla naszego narodu, czy dla naszej Łemkowszczyzny, dla Łemków. Tak, i w ogóle bardzo kochamy swoją ojczyznę, swoje góry. My chcemy właśnie się łączyć, żeby nas było coraz więcej, żebyśmy mogli te wszystkie nasze tradycje utrzymać, żebyśmy mogli to wszystko kultywować nadal. Naturalnie, mimo że nasi rodzice zostali przesiedleni, wiadomo, akcja Wisła bardzo smutna była, owszem, swego czasu, decyzja rządu. Tak. Moi rodzice również I byli chcemy wysiedleni właśnie tutaj. Tak, chcemy, żeby wszyscy tutaj wracali, żeby wracali do gór, żeby budowali swoje domy, zakładali rodziny. Jan i Ewelina z Bielanki są przekonani, że to dzięki nim, młodym, Łemkowszczyzna odrodzi się w całej swojej krasocie. Oni ją wymodlą, wyśpiewają, wykrzyczą po górach. Zofia Bajko, córka przedwojennego zyndranowskiego nauczyciela, do krajobrazu swojego dzieciństwa przyjechała z Odessy. Tutaj była tak ślicznie. No wy nie możecie sobie przedstawić, co tutaj było. Wszystko w kwiatach. Drzewa były w owocach. To było, no cudo było tutaj. I jak się patrzę teraz na to wszystko, ja nie mogę, o tyle tak, naprawdę muszę tak siedzieć. To było ślicznie. Tatuś uczył ich wszystkiego. I jak drzewka szczepić, i jak wyszywać mamusia uczyła, i jak prać, i jak okna myć. Także mnie ciągnie tutaj do tej krasoty, do tego wszystkiego, co tutaj było. Minął kolejny rok
I znów święto od Rusal do Jana byłem w Zyndranowej. Już wcześniej zdałem sobie sprawę, że nic nie jest w stanie wskrzesić dawnej Łemkowszczyzny. Ani Muzeum Teodora Gocza, ani raz do roku organizowane święto. Łemkowszczyzna jest tylko w duszach tych ludzi, którzy się tu spotykają. Jest jak ten strój ludowy, który Mikołaj, profesor Uniwersytetu w Preszowie na Słowacji, wozi ze sobą w walizce. I kiedy już dojeżdża na miejsce, przebiera się w niego. Wygląda i owszem malowniczo, ale przecież nie chodziłby w nim na co dzień. I tak powstał mój kolejny film Przepadła nasza Łemkowyna. Wysłałem go na międzynarodowy festiwal. Zakwalifikowano go do przeglądu finałowego, a to oznaczało, że spośród 90 filmów, jakie nadesłano, znalazł się w gronie 20 najlepszych. Opowiedz, jak to było, jakie pieśni śpiewano, gdzie się pasły konie. Święty Mikołaju, opowiedz, jak to było, jakie pieśni śpiewano, gdzie się pasły konie. A on nie chce gadać. Ze mną po polsku. Z wypalonych źrenic tylko deszcze płyną. Hej, ślepca, nauczę swoje dziecko po łemkowsku. Będziecie razem żebrać malowany wioska. Hej, ślepca, nauczę swoje dziecko po łemkowsku. Będziecie razem żebrać malowany wioska. Święty Mikołaju, opowiedz, jak tu było, jakie wieści śpiewano, gdzie się pasły konie. Święty Mikołaju, opowiedz, jak tu było, jakie wieści śpiewano, gdzie się pasły konie. Łemkowszczyzna istnieje jako ziemia, jako teren, jako góry, lasy, potoki, rzeczki, pola. To wszystko jest Łemkowszczyzna. Ale Łemkowszczyzna osierocona od ludzi. Tych, którzy ją tworzyli, którzy ją kochali, którzy na niej ciężko pracowali i zostali wygnani. To była Łemkowszczyzna prawdziwa. Dzisiaj Łemkowszczyzna już nie jest ta. Pamiętam bardzo mało, wtedy miałem 4,5 lata. No ale co się zapamiętało? Płacz i straszny płacz. Господи, упова, да не постижуся за водики. Возьми Бога защитила, дом прибежища, еже спасимо.
otrogmi leżasze, w domu rozslablen lud i strażda. I glagola jemu Isus, a skryszedł i zceluje go, i odwiszczał sotnik recze jemu, Господи, нисм достоин, да под кров моль мне дыши, но ток молится слово, и истинный отрок ми. Ибо аз человек есть под властью имей под собою войны, и глаголу сему идет, и другому прийде и приходит, и рабу моему сотвори сие и сотвори. Слышав же Ісус, удивився і рече грядущему по ним, амінь глаголу вам, небо Ізраїлі толіки віли обнітом, глаголу же вам, яко мнозien восток і запад приїдуть, і возглагу то Авраамом, Ісаком, Яковом, Отцам і небесний, і нове царствія і знане будуть, Богом и рабом Божиим Миколаем и Василовым Марии, Михайлу, Еви, Пелаги, Даниэле, Юлианове, Петрове, Михайлове, Стефанове, Григорове, Параскеве, Марии, рабом Божиим, всем отшедшим отцам и братьям нашим, всем Teodora Gocza od tamtego pierwszego spotkania sprzed 10 lat nieustannie podziwiam. Pomimo wielu przeciwności losu, trwa przy tym swoim muzeum. Strzeże tego kawałka Łemkowszczyzny, tej dziadkowej zagrody, jak źrenice oka. Jest wielki w swoim uporze. To coś dobrego. Brochaja, wita, Teodor. Дякую на многая літа і вам, дорогі редактори, фільмовці, що нас допомагати і о нас пам'ятати. Дай Боже здоров'я. 100 lat. Ну і добре. Dobra.